Kronometremiz çalışmaya başlıyor. Sayın Başkan, Sayın Divan, değerli kongre üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Üzülerek söylüyorum ki 20 yıldır bu kürsüde hayal tüccarlığı yapıldı. Sürekli aynı şeyler tekrarlandı, çelişkilere imza atıldı, rakamlar tersine okutuldu, yıllardır hain denilen insanlarla, karalanan insanlarla kongre öncesinde can ciğer olundu. 20 yıllık iktidar, yönetim, makam sıfırdan aday oluyormuş gibi vaatler vermeye başladı. 98 yılındaki röportajımızda vaat olarak 2000'li yılların başında Avrupa şampiyonu olacağız dedik. Maalesef hangi takımın olduğu ortada. Kulübü aldığımız borçla devredeceğiz demiş Sayın Başkanımız. Şu anki borcumuz ortada. 2002 yılında 2007 senesini kastederek Avrupa şampiyonu olacağız denildi. 2010'da Avrupa'da kupa kaldıracağız denildi. O da yetmedi, üst üste 3 kez şampiyon olacağız dedik. Ama maalesef çeyrek final başarısını gösteren Zico'yu kovduk. 3 kez, bu sefer son yılın bir daha aday olmayacağım denildi. Ama maalesef aynı yöntemle tekrardan o isteniyor. Kulübümüzü örnek göstererek kendi şirketlerimizle keşke bu şekilde yönetsek dedik. Paraların nereye harcandığını bilmek istiyorum. Biz bu kulübü bakkal dükkanı gibi yönettik denildi. Kızdırmayın beni, 10 yıl daha bu kulüpten gitmek diyerek kongre üyelerine en büyük hakaret edildi. Geçtiğimiz sene tüm branşlarda başarılıyız. Çelik çomakta bile başarılıyız. Başarısızlık varsa sorumlu yönetimdir denildi. Sonrasında ne olmuş şampiyon olamadıysak, şampiyonluk çok mu önemli denildi. Fenerbahçe Yandex, Fenerbank, Marina, Fenerland, Kenan Evren Arazisi, Fenerbahçe E-Gazetesi gibi hayali projelerle gündem geçiştirildi. 20 yıldır başkansınız. 3 yıl için Fenerbahçe'ye vaadiniz nedir sorusuna, şimdi benim vaadim yok, sonra yapamıyorlar diyorlar dediniz. 1 milyon üye projesi dediniz, birkaç bini aşamadık. Feneryum'a gelen taraftarı içeri almadınız. En çok Galatasaray şampiyonluğu gören başkan oldunuz. Son 4 yılı kupasız geçiren bir Fenerbahçe yarattınız. Sayın Ali Koç'u kastederek diğer taraf taraftarlarla gidiyor, kongre üyeleriyle gidiyor. Diğer taraf taraftarlarla gidiyor, biz kongre üyeleriyle dediniz. Ama maalesef 10 Temmuz'da Bağdat Caddesi'ne yürüyenlerin taraftar olduğunu unuttunuz. Formasına reklam almayan bir Fenerbahçe yaratacağım dediniz. Ama hepimizin içini sızlatan Acıbadem sponsorluğunu yaptınız. Üzülüyorum, gerçekten üzülüyorum. Takım otobüsümüz kurşunlandı. Yıl dönümlerinde sosyal medyadan paylaşım yapmak, anmak dışında hiçbir şey yapamadık. Üzülüyorum, taraftarız biz, sekeriz, cefa, Aziz Başkan bizi bırakma tezahüratlarını rakiplerden dinliyoruz. Seneye Mali Kongre'de şampiyon bir Fenerbahçe olarak huzurunuza çıkacağım. Bunu sözünü veriyorum dediniz. Bazı yüzüstülere karşı bunu yapacağım dediniz. Geldiğimiz durum ortada. Evet başkanım, gerçekten haklısınız. Siz gelmeden önce tuvaletlerde taraftarlarımız paçalarını sıvazlıyorlardı. Ama o zamanlar cami olarak çok mutluyduk. Sayın başkanım, gerekirse bu kulübe kapıda bekçi olurum diyorsunuz. En iyisi siz bu kulübe bekçi değil, eski başkan olun. İşte bu sebeple Aziz Yıldırım'a tamam, Ali Koç'ta devam diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.